Сүңгі қорашыларым көз алдымда. Қора көзлерімнің көмірі. Эх, білмедім. Сені соғынырға Йозған екен барлық құмірім. Қора көзлеріңа ұшқын беріп, Йонай дәлі, йолқын ұт. Шул әрнулі бір қорашын жонда ұнытырғағына хақым йоқ. Үпкем де йоқ сене, тек бар хисім. Әйтер едім, енді сөзім йоқ. Мен йораттым үнсіз, сен білмәдің. Тек жерлерді енді өзің йоқ. Яшлігімді сен деп кінә йондым. Енді сөйлем, енді төзем йоқ.